Уӕ бон хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ адӕм». Афтӕ рауад ӕмӕ уын абоны ахсджиаг цау гӕнӕн ис ӕмӕ уе ргом йӕхимӕ аздӕхта. Абон Уӕрӕсейы хъӕлӕс кӕнынц Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ нырма разӕй сты, фӕлӕ нӕм уыдон дӕр рӕхджы хъуамӕ фехъуысой. Кӕд Хуыцау зӕгъа, уӕд ног Конституци царды хос не ппӕтӕн дӕр фестдзӕн. Раст мӕнӕ йӕ рацаразыны хъуыддагыл чи куыста, уыдоны фӕндмӕ гӕсгӕ. Йӕ бӕрӕг ногдзинӕдтӕй чи цӕуыл ӕмӕ куыд сахаддзӕн, уый дӕр уындзыстӕм. Уӕвгӕ, иутӕ цъымарайы цъыфеттӕмӕ ницы уынынц, иннӕтӕм та дзы стъалытӕ бахудынц. Ӕрчи кӕцытӕй у, уый йӕхӕдӕг йӕхицӕн снысан кӕнӕд. Хурыл тӕппытӕ чи агуры, ахӕмты уӕвгӕ ничи ӕмӕ ницы басӕтдзӕн, фӕлӕ сӕ бар сӕхи уыдонӕн дӕр. Алчи алыхуызон у, ӕмткӕй райсгӕйӕ та ӕхсӕнад хуыйнӕм. Абон уыцы хъуыддӕгтыл ныхас кӕндзыстӕм. Дзурыны бар мӕхи бакодтон, зӕгъгӕ, макӕмӕ фӕкӕсӕд. Уазджытӕ дӕр нӕм ӕрбацыд ӕмӕ уын сӕ ныртӕккӕ бацамондзыстӕм. Куыд загътон, афтӕмӕй нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕтк, уӕдӕ нырма ӕххӕстӕй нӕма суӕгъдыстӕм коронавирусы уацарӕй дӕр, кӕд дохтырты фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕлы нӕ фесты, уӕддӕр. Ӕмӕ нын уый тыххӕй дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Нӕ уазджытӕ та сты Бестауты Сослан, Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг, ӕрбацыд ма нӕм нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕппӕтадӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан, афтӕ ма адӕмон сфӕлдыстады центры сӕргълӕууӕг Цӕриаты Валерий. Ӕхсызгонӕй уын ӕгасцуай зӕгъӕм. Гайддӕр ма нӕ абӕрӕг кодтат ӕмӕ мӕ фыццаг фарст гӕнӕн ис мӕ уӕртӕмӕ дӕр. Уӕхӕдӕг схъӕлӕс кодтат? Сослан, дӕуӕй райдайдзыстӕм. О, схъӕлӕс кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, абоны бон ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр у сӕйрагдӕр бон, хъӕлдзӕг бон, уымӕн ӕмӕ абон ивддзинӕдтӕ хаст цӕуы нӕ сӕйрагдӕр закъонмӕ, мӕ мӕнӕ традицион ӕгъдауӕй кӕй куыд фӕхонӕм, афтӕ абон райсомӕй мӕ бинонтимӕ хъӕлӕсдӕттӕн донмӕ бацыдыстӕм, хъӕлӕс радтам, мӕ Ныфс мӕ дарӕм, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ цард абонӕй фӕстӕмӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, кӕйдӕр загъдау, ӕз ӕй куыд бакастӕн, уыцы ивддзинӕдтӕм уыдон иууылдӕр хаст ӕрцыдысты, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ адӕмӕн сӕ цард, сӕ бон, сӕ сомбон фӕхуыздӕр уа, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр алы ӕмӕ алы хуызӕттӕ сӕхи хуыздӕрырдӕм равдисой. Мӕ уыцы хабӕртты тыххӕй хъӕлӕс дӕр куыннӕ хъуамӕ радтай. Руслан, дӕ бон куыд райдыдта дӕуӕн та? Ӕз мах тӕккӕ хохы архайӕм иу проектыл ӕмӕ науимӕ цӕрӕнбынат дӕр уым и, паспортмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ знон уым уыдтӕн хӕстӕг, цыдӕртӕ архайдтам, уырдыгӕй бацыдыстӕм, схъӕлӕс кодтон Мызуры. Мӕхимӕ гӕсгӕ ӕмбӕрстон ӕй, абон фӕстаг бонмӕ ма ӕрхӕссон, цӕмӕй дзӕгъӕл ма уа, уый мӕ ма иннӕтӕ куыд фӕкӕнынц? Тыхсон. О, ма знон рагацау бацыдтӕн, мӕ хъӕлӕс радтон. Нӕ зиу арӕх хъуыды кӕнын, гыццыл сывӕллон уыдтӕн, уӕддӕр-иу Мызуры мӕ фыды мад, мӕ фыды фыд, иууылдӕр мӕ мады хистӕртӕ дӕр уым цардысты. Ӕмӕ уыдонимӕ арӕхстӕн хъӕлӕс кӕнынмӕ. Мӕ бацыдысты, ӕмӕ-иу алхатт дӕр скуывтой. Ой, хорз хъуыды кӕнын, мӕнӕ амондджын фод, ацы хъуыддаг амондимӕ уӕд райсомы бон хуыздӕр уӕд ӕмӕ ӕз дӕр Хуыцаумӕ скуывтон ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр ацы хъӕлӕстӕ хуыздӕр нын раттӕнт кӕмӕн ӕз се ппӕтӕн дӕр фӕзӕн разы дӕ нӕ дӕ уӕддӕр бацу мӕ дӕ дӕ хъӕлӕс ратт мӕ зоной разы куы нӕ уай уӕддӕр адӕймаг хъуамӕ ӕмбарау хицауад дӕр ӕмбарой чи нӕу разы цӕуын нӕу разы мӕ ууыл дӕр архайдзысты знон бацыдтӕн мӕ хъӕлӕс радтон мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕнӕ цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕд. Валерий, ахицӕн кодтай дӕ хӕсты дӕр? О, мах под коллективӕй дӕр уыдыстӕм, мах аивады кусджытӕ фылдӕр. Ӕмӕ зӕгъын афтӕ, куы ныхас кодтам, ӕрмӕ коллективы мидӕг нӕ, нӕ раст зӕгъынц. Се ппӕт разы хъуамӕ ма уой, уый дӕр раст нӕу. Адӕм алыхуызон сты. Чи афтӕ хъуыды кӕны, чи та ӕндӕрхуызон хъуыды кӕны, фӕлӕ ӕмткӕй рӕзгӕйӕ цы хъуыстон, уымӕ гӕсгӕ фылдӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхимӕ уыцы хӕс райстой ӕмӕ сӕ фӕндыдис, цӕмӕй схъӕлӕс кӕной. Нӕ? Ер, куы зӕгъӕм, цы дӕтты ацы хъӕлӕс адӕмӕн, бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уый у сӕйрагдӕр гӕххӕтт паддзахадӕн. Мӕ цы мын афтӕ кӕсы, ме нӕ зонынц. Дӕ зӕрдӕ нӕ дарыс ирон адӕмыл? Мӕнӕ интернеты дӕр нӕ кӕсӕм, бирӕ дзурынц. Нӕ, алыхуызон ныхӕстӕ бирӕ интернеты дӕр, фӕлӕ зӕрдиагӕй зӕгъын хъӕуы, уый у сӕйрагдӕр гӕххӕтт. Мӕ хъом адӕймаг ахъуыды кӕна, уыцы гӕххӕтты ӕппындӕр куы нӕ ӕрбацӕуай ӕмӕ куы нӕ схъӕлӕс кӕнай, нӕ, уӕд дӕ цард куыд у? Сӕйрагдӕр гӕххӕтты ды хъомӕ исты зӕгъай, кӕнӕ разы дӕ, кӕнӕ разы нӕ дӕ, кӕнӕ дыл цин кӕныс, уымӕн ӕмӕ уӕд уыцы адӕймаг ӕхсӕнадӕй ппӕрстгонд у, ӕппындӕр. Афтӕ мӕнӕ ницӕуыл хъуыды кӕныс, уый дӕр раст нӕу. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, сӕйрагдӕр мах культурӕйы кусджытыл хъуыды кӕнӕм. Ӕрдзы культурӕйы тыххӕй хорз, хорз хъуыдытӕ дзы ис. Уӕдӕ дзы ӕвзаджы тыххӕй дӕр хорз хъуыдытӕ ис. Уӕлдайдӕр та афтӕ кӕм зӕгъынц, алы национ адӕм дӕр нӕ, гыццыл адӕмхаттӕ чи сты, уыдонмӕ фылдӕр зӕрдӕ дард уыдзӕнис, цӕмӕй се взаг ма фесӕфа. Нӕ? Ирмӕ сӕйрагдӕр цы у, зӕгъӕм, мын рабон мӕнӕн мӕ професси культурӕимӕ баст у, мӕ професси мӕ адӕмыхаттимӕ, мӕ професси ӕвзагимӕ баст у. Ӕвзаг ӕмӕ культурӕ уыдон алы адӕмыхаттӕн дӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр. Уымӕ гӕсгӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ацы Конституцимӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, уыдон рацӕуой мӕнӕн, ӕрхӕссой фылдӕр циндзинад. Руслан, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, зӕгъгӕ, уӕд ӕй афтӕ дӕр зӕгъӕм, фӕлӕ цавӕр ивддзинӕдтӕм фылдӕр ӕрдардтай дӕ хъус, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр адон тынг пайда уыдзысты не хсӕнадӕн ӕмӕ нӕ цардӕн, зӕгъгӕ, уыдон кӕцытӕ уыдысты? Фыццаджыдӕр, Уӕрӕсейӕн дих кӕнӕн кӕй нӕй, ой. Мӕнӕ бирӕ фӕдзурынц, мӕнӕ Курилӕ уыцы остров нӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ нӕ уый нӕ хъӕуы, мӕнӕ Хъырым мах у, мах нӕу. Уӕрӕсемӕ цыдӕриддӕр уыдон нӕ хизты. Ӕмӕ афтидиойы тыххӕй дӕр ис хъӕлӕс кӕнӕн, Уӕрӕсейӕн дих кӕнӕн нӕй. Мӕнӕ нудӕсӕм ӕзты уыди афтӕ ӕмӕ Советон Цӕдис уӕд схъӕлӕс куы адӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ 76% ӕви 74% афтӕ загътой. Советон Цӕдис хъуамӕ уа иунӕг, иу, ма нӕ хъӕуы дих кӕнын. Уӕддӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ ныддӕрӕн кодтой. Ӕмӕ афтидиойы тыххӕй дӕр ӕз ӕрбацыдӕн ӕмӕ схъӕлӕс кодтаин. Уый тыххӕй мӕ цас фылдӕр уӕм, цас тыхджындӕр уӕм, цас иумӕйагдӕр уӕм нӕ адӕмыхатт, уый хорздзинад йеддӕмӕ ницы у. Ӕмӕ Уӕрӕсе хъуамӕ уа иумӕйаг. Стӕй дзы ахӕм хъуыды ис, мӕнӕ фӕсарӕнты чи цӕры, уый хъуамӕ паддзахадӕн йӕ сӕргълӕууӕг ма уа, регионы сӕргълӕууӕг ма уа, депутат хъуамӕ ма уа. Уый дӕр раст хъуыды у. Уый тыххӕй ма адӕймаг кӕд Уӕрӕсейы нӕ цӕры ӕмӕ йӕ цард Уӕрӕсеймӕ нӕ бӕтты суанг кӕронмӕ, уӕд уый уым ницы хъуыддаг и. Ам цӕрӕд, ницы ныхас, кӕцӕй фӕнды дӕр, уӕд кусӕд, фӕлӕ уый хицауады ницы хъуыддаг и. Уый тыххӕй ма ӕмӕ ма ӕз фӕтӕн дӕр фӕкодта. Мӕнӕ чидӕр зӕгъынц, уый хорз у. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цӕмӕ афтӕ у, фӕлӕ ӕз ма йыл бафтыдтаин. Ӕз загътаин, сӕ бинонтӕ дӕр хъуамӕ ма цӕрой фӕсарӕнты, сӕ бинонтӕ дӕр хъуамӕ ахуыр ма кӕной фӕсарӕнты, сӕ бинонтӕ дӕр хъуамӕ ам цӕрой. Йӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ чи кӕдӕм цӕуы ныхас нӕй, фӕлӕ кӕд ӕмӕ ды паддзахады сӕрдар дӕ, ӕви йӕ хӕдивӕг, ӕви министр дӕ, уӕд хъуамӕ афтӕ скӕнай царды уавӕр, ӕмӕ дӕ цот дӕр ам цӕрой, ӕмӕ сын ам хъуамӕ хорз уа. Уый куыд раст у, хицауад кӕмӕн уыди, хицауадӕй кӕмӕндӕр йӕ фырт цӕры Амырыччы. Ӕмӕ уый куыд Руслан, куы азилӕм, уӕд ма дзы бирӕ цыдӕртӕ разындзӕн. Куыд хъуамӕ куса кадджынӕй Ермахмӕ. Стӕй дзы ахӕм хъуыддаг ис, мӕнӕ бинонтӕ. Бинонтӕ уый сылгоймаг нӕлгоймагимӕ сӕ удтӕ куы баиу кӕнынц мӕ сын цот куы вӕййы, уыдон сты бинонтӕ. Ме зонӕм, мӕнӕ фӕсарӕнты бирӕ хъуыддӕгтӕ ис мӕ ахӕ иронауимӕ дзурын дӕр мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ сызмӕстой мӕ ӕмӕ цинӕй мӕлынц мӕ ӕдде ӕд кӕнӕм, парад кӕнӕм, цыдӕр кӕнӕм. Махмӕ худинаг гацу, уый та уыдонмӕ хорз у, тӕккӕ кадджын у. Ӕмӕ кадджын кӕмӕн нӕу, уыдон дӕр тӕккӕ сын дзырды бар нӕй. Уый, уый ныхмӕ, дам, куы сдзурай, уӕд дӕ куыйт хӕринаг бакӕндзысты. Хъуамӕ Цӕмӕ хъуамӕ уа ӕмӕ мах дӕр Ерманы афтид Ирыстон райсӕм, уӕд ма мын иу адӕймаг равдисут, чи зӕгъдзӕн, уый хорз у. Ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕбӕргонд кӕй ӕрцыди, уый тынг хорз у. Мӕ ма иомӕй дарддӕр мӕнӕгт фӕзынц ныхас-ныхас къахы. Дарддӕр ма дзы ахӕм хъуыддаг. Ӕртӕккӕ нӕ Конституцийы фыст и афтӕ. Мӕнӕ дунейы цы закъӕттӕ ис, уыдон сты сӕйрагдӕр махӕн. Мах ӕртӕккӕ уыдоныл куы архайӕм, уӕд фӕсарӕнты бирӕтӕ хорз цӕстӕй нӕ кӕсынц Уӕрӕсемӕ. Уӕрӕсейы дӕр ахӕм адӕм уыдзӕн, йӕ паддзахадмӕ хорз цӕстӕй чи нӕ кӕсы. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ цӕмӕй зӕгъӕм, фӕсарӕнтӕн ныххуыс кӕндзысты мӕ нӕ цард хорз кӕндзысты, афтӕ нӕу. Нӕхи йеддӕмӕ хорз ничи скӕндзӕни. Мӕ хъуамӕ Уӕрӕсейӕн йӕ закъон чи у, йӕ конституци, уый уа сӕйрагдӕр, нӕ фӕлӕ мӕнӕ фӕсарӕнтӕй дӕр чидӕр уынаффӕ кӕны. Куыд хъуамӕ дын чидӕр фӕсарӕнтӕй уынаффӕ кӕна, ды дӕ хӕдзары цы кӕныс, уый? Ерӕй мӕнӕ Ирыстоны дӕр та райсӕм. Чидӕр бацӕудзӕн мӕ уынаффӕ кӕндзӕн, ды дӕ хӕдзары афтӕ кӕ, афтӕ мӕ. Мӕнӕн ис ӕгъдау, махӕн и бинонтӕм, ӕмӕ мах куыд хъуыды кӕнӕм, нӕ царды афтӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым бирӕ цыдӕртӕ дзы, фӕлӕ сӕйрагдӕр ӕз хъуыды кӕнын уыдон. Бузныг. Сослан, Руслан афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, бӕстӕйы иудзинад, зӕгъгӕ, цӕмӕй йӕ ма ныддихтӕ кӕной, цӕмӕй йын йӕ алыхуызон. Кӕм сакъадахмӕ, кӕм ӕрдӕгсакъадахмӕ, кӕм та йе рдӕгмӕ хъавджытӕ ма уа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ма кӕд рӕдийын, уӕд ма сраст кӕ, фӕлӕ дзы мӕ цӕст ӕрхӕцыди ма ууыл дӕр, ӕмӕ бӕстӕйӕн йӕхи мидӕг дӕр нӕй арӕнтӕ дыууӕрдӕм кӕнӕн. Кӕд раст нӕ дӕн, уӕд ма сраст кӕ. Ома мӕнӕ иу субъекты арӕнтӕ фӕивай ӕмӕ сӕ иннӕ субъектмӕ бафтауай, зӕгъгӕ, раст дӕн? Ӕви уыцы фӕтк дӕр куыд дӕм кӕсы, уыцы фӕтк дзы фидаргонд ис Конституцийы? Ӕз ӕй куыд федтон, афтӕмӕй уыцы фӕтк фидаргонд нӕ Конституцийы. Мӕ кӕй зӕг куыд бамбӕрстон, афтӕ мӕнӕ республикӕтӕ чи Республикӕты хсӕн ома? Уыдон ома кӕрӕдзийӕ дихгонд хъуамӕ уой, алы республикӕйӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи конституци, алы республикӕйӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи бартӕ мӕ йӕхи бюджет уый кой кӕд кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, мӕ абоны бон цы конституци исӕм, цы сӕйрагдӕр закъон исӕм ӕмӕ цы ивддзинӕдтӕ хӕссӕм, уыцы ивддзинӕдтӕн уыцы сӕйрагдӕр закъон ӕххуыс кӕндзӕн, цӕмӕйдӕриддӕр алы республикӕйӕн дӕр, алы адӕм адӕмыхаттытӕн дӕр уыдзӕн йӕхи бартӕ. Ома, Ермӕнӕ махӕн нӕ республикӕйы бирӕ закъӕттӕй, кӕцытӕ иннӕ республикӕтимӕ ӕмхӕццӕ нӕ цӕуынц. Мер уый куыд хъуамӕ рауайа, ӕмӕ иннӕ республикӕимӕ нӕ иумӕ куы баиу кӕной ӕмӕ иу закъоныл хӕст куы уӕм, уӕд мӕнмӕ уый раст нӕ кӕсы. Сослан, ды абон ам куыд ӕрмӕст бӕрнон кусӕг нӕ, фӕлӕ ма дӕ Уӕрӕсейы стырдӕр партитӕй иуы минӕвар. Ӕмӕ йӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд та ма-иу куыд фӕзӕгъынц, сраст кӕн, йӕ кӕд раст ныхӕстӕ нӕ зӕгъон, уӕд, фӕлӕ дзы уӕ хъӕппӕрисӕй дӕр цыдӕртӕ хаст ӕрцыдис Конституцимӕ ӕмӕ цы уыдысты уыдон? Фондз хъуыды бахастам нӕ партийы сӕргълӕууӕгимӕ, фондз хъуыдыйы бахастам ивддзинӕдтӕм. Абоны бон уыцы фондз хъуыдыйы мӕнӕ окончательный редакци кӕй фӕхонынц, уырдӕм хаст ӕрцыдысты. Уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр хъуыды уый мидӕг, ӕмӕ фыццаджыдӕр цӕмӕйдӕриддӕр нӕ адӕмӕн уа сомбон, ома нӕ пенсионертӕн индексаци пенси кӕй фӕхонынц, уый сын хъуамӕ уа алаз дӕр, нӕ социальный сфера чи, уый парахатдӕр хъуамӕ уа, мӕ фидаргонд хъуамӕ ӕрцӕуа Конституцийы, уымӕн ӕмӕ сомбонӕй мачиуал фехала, ома закъӕттӕй. Нӕ, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдонӕн уа уыдон уой размӕдзыддӕр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъыгагӕн ма дзы иу ахӕм хъуыды уыд, цӕмӕйдӕриддӕр партиты хсӕн мӕнӕ равенство уа, ома ер абоны бон махӕн ис Государственная Дума, уыцы Госдумайы мидӕг ис партитӕ, мӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй уыцы партиты хсӕн уа равенство. Фӕйнӕ дыууӕ Уый мӕ ма 40%-ӕй фылдӕр бынӕттӕ куы нӕ ахса. 40%-ӕй фылдӕр мауал хъуамӕ ахызтаиккой, фӕлӕ хъыгагӕн уыцы хъуыды нӕ нӕ райстой. О, нӕ нӕ райстой. Сослан, ӕмӕ ма мӕнӕ цы фондз хъуыдыйы кой кӕныс, цы фондз хъӕппӕрисы кой, уыдонӕй уӕлдай ма ноджыдӕр исты бахастат, ӕз мӕнӕ партиты ӕмхуызондзинады койӕ дарддӕр ма ноджыдӕр уыдонӕй. Дӕр нын дзы ницы уыд, фӕлӕ уыцы хъуыдытӕй нын фондз хаст ӕрцыд. Конституцимӕ. Бузныг. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма ӕз афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, ам нӕ республикӕйы мидӕг махӕн нӕ регионалон отделенийы сӕргълӕууӕг ӕз дӕн, мӕ общественный палатаимӕ бацӕттӕ кодтам 39 цӕстдарӕджы. Кӕд абоны бон, абоны бон нӕ, фӕлӕ дыууӕ фӕндзӕм июнӕй фӕстӕмӕ кусынц избирательный участоктӕ. Фыццаджыдӕр сӕ хӕслӕвӕрд махӕй ӕрцыд уымӕн ӕмӕ цӕмӕй нӕ адӕмӕн мӕнӕ сӕ хъуыды сӕ сӕ хъуыды чи уый кӕронмӕ бахӕццӕ кӕной фыццаджыдӕр сӕ хӕслӕвӕрд уый мидӕг и мӕнӕн куыд хъусын кӕнынц абоны бон избирательный участокы сӕрдартӕ махмӕ дӕр хъусынц мӕ цыдӕр гыццыл еттӕ куы ссарӕм нарушенитӕ уӕд ӕй уыцтӕккӕ сраст кӕнынц. Гайддӕр ма. Валерий, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕвгӕ Конституцимӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын цӕмӕ бахъӕуы? Рӕстӕг дом афтӕ. Рӕстӕг дом. Ермӕрдыбон куыд загътой, Советон Цӕдисӕй иу рӕстӕг уыди. Стӕй уый фӕстӕ Советон Цӕдис куы нал уыд, та ӕндӕр паддзахад равзӕрди. Уыцы паддзахад, ӕвӕццӕгӕн, рӕзы, дуне дӕр ивы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ абоны бон, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм домӕнтӕ ис царды, нӕ, ӕмӕ сӕ Конституцийы сфидар кӕнын хъуыдаид. Ӕз дӕр разы дӕн, мӕрдӕбон цы загътой, кӕс-ма, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр нӕ уыди. Уӕрӕсе иу зӕххы гӕппӕл дӕр нӕй райсӕн. Уый Конституци фидаргонд куы уа, уӕд бауырныдта, мах мӕнӕ ахӕм Ирыстоны цӕрӕм, нӕ, стӕй ма мах хуызӕн адӕм бирӕ. Уый цас ныфс дӕтты, уый зоныс адӕймагӕн? Дӕ паддзахадӕй иу гӕппӕл дӕр ничи никӕмӕ ратдзӕни. Цыфӕнды зынты куы бахауа, уӕддӕр адӕймаг йӕ райгуырӕн бӕстӕ бирӕ уарзы. Ӕмӕ кӕд мах ӕппӕт Уӕрӕсейы дзурӕм, уӕд адӕймаг, алы адӕймаг дӕр ахъуыды кӕны йӕ гыццыл республикӕйыл, йӕ гыццыл Ирыстоныл. Мӕн уырны мӕ, Ирыстонӕй иу гӕппӕл дӕр ничи дӕр райсдзӕни ӕмӕ йын райсӕн дӕр нӕ уыдзӕни. Кӕдӕм ма дзы райсой, нӕуи дӕр хӕрзгыццыл. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕм дӕр хъуыды, фыццаджыдӕр йӕ бӕстӕ ничем ӕрбабырсдзӕни. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон хорз хъуыдытӕ сты. Мах сӕ не рхъуыды кодтам, фӕлӕ уыдон иууылдӕр дзурынц, цӕмӕй Уӕрӕсейы паддзахад чи уый фидардӕр уа. Махӕн цас фидардӕр паддзахад уа, уыйбӕрц махӕн ӕнцондӕр цӕрын уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕрхъуыды кӕнут, нӕуӕдзӕм азты цы уавӕрты цардыстӕм, уый. Зонгӕ дӕр ӕй ничи кодта, кӕцырдӕм ныддихтӕ уыдзӕн Уӕрӕсейы паддзахад дӕр ӕмӕ уый, уый, уый рынӕй фыддӕр у. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы нӕ ууӕнда, цы паддзахады цӕрыс, ӕмӕ дыл ныфс куы нӕ уа, цы паддзахад дӕ бахъахъхъӕндзӕни, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ гыццыл Ирыстон дӕр, стӕй дӕ гыццыл хӕдзар дӕр дӕуӕн дӕ бон нӕ уыдзӕн парахатӕй цыдӕр хъуыдытӕ кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ рӕстӕг домы ӕмӕ уый хорз у, гайддӕр ма бирӕ хабӕрттӕ фидардӕр кӕнӕм. Валерий, мӕн афтӕ иу хъуыды мӕхимӕ фӕнысан кодтон, Уӕрӕсейы паддзахад дам фидар куы уа, уӕд йӕ цӕрджытӕн хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куы акӕсӕм нӕ алыварсмӕ, уӕд нӕ сыхӕгтӕ бынтон афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Кӕцы сыхӕгтӕй зӕгъыс? Фӕсарӕнтӕй зӕгъын. Ӕмӕ Фӕсарӕнтӕ, мӕнӕ истори куы бакӕсай, фӕсарӕнтӕй бирӕты цӕргӕ-цӕрӕнбонты цалдӕр ӕнусты рӕстӕджы сӕ дӕндӕгтӕ цыргъ кӕнынц, цӕмӕй Уӕрӕсейы бахӕрой. Афтӕмӕй иунӕг хӕст дӕр нӕма фӕхӕрдыстӕм. Ӕмӕ уый афтӕ, уыдон лӕбурджыты Уӕрӕсе никуыма райдыдта йӕхӕдӕг хӕст. Цал хӕсты зонӕм дынджыр хӕстытӕ, уыдон фылдӕр уыдысты, цӕмӕй Уӕрӕсейы зӕххытӕ байсой. Мӕнӕ Хуыцаумӕ бахизӕд, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон дис фӕкӕны адӕймаг дон фыццӕгӕм ӕнус нӕ, фӕлӕ ӕртӕ ӕнусы размӕ цы хъуыдытӕ уыди, уыцы хъуыдытӕ абон дӕр сты уӕддӕр Уӕрӕсейы ныхмӕ. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе чи у, уый адӕмӕй дӕр, стӕй йӕм ӕрцы радта ӕмӕ кӕмыты цӕрӕм, мӕнӕм цы диссӕгтӕ и, нӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды сӕ, цӕмӕй байсой сӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъуыды, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Конституцийы цифдзинӕдтӕ, уыдон дӕр сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр тасы хабӕрттӕ ис. Ӕнцон нӕу ӕртӕккӕ хъуыдымӕ кӕсы, цӕуы дунейы. Иуылдӕр ӕй зонӕм. Чи зоны, ӕртӕккӕ ацы фембӕлды ӕргом ныхас дӕр уыйбӕрц рӕстӕг нӕй нӕ, фӕлӕ сӕ тыххӕй Абон уавӕр, ӕвӕццӕгӕн, абарӕн ис, мӕнӕ хӕсты размӕ цы уавӕр уыди, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты размӕ, йӕ куы ахъуыды кӕнай, цы цӕуы ӕппӕт дунейы мидӕг, уӕд абон тынг тӕссаг уавӕр у адӕмыхатт, зӕххы цъарыл чи цӕрой. Мах мӕнӕ иу коронавирусӕй бакӕс-ма, цытӕ бакуыста ӕнӕхъӕн дунейӕн, нӕ, цытӕ бакуыста. Уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, абон бахъахъхъӕнын хъӕуы фыццаджыдӕр адӕймаг йӕхи, стӕй архайын хъӕуы, цӕмӕй ӕппӕт дуне дӕр дынджыр хӕстмӕ ма рцӕуа, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр уый у. Мир нӕ Конституци дӕр ууыл нӕхӕдӕг хъуамӕ фидар уӕм, нӕхӕдӕг хъуамӕ нӕ бон уа истытӕ ӕрхъуыды кӕнын, цӕмӕй дӕ адӕмы бахъахъхъӕнай. Уӕд ӕппӕт дунейы дӕр нӕ уарздзысты, ӕппӕт дунейы дӕр нӕ аргъ кӕндзысты. Хуыцау зӕгъӕд. Руслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, зӕгъӕм, дӕ бар дын бакодтой Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын, цы ма дзы уыдаид? Мӕнӕ кӕй загътон, уый дзы нӕмӕнг бафтыдтай, уый тыххӕй мӕ. Уый о, уый бафтыдтой дарддӕр ма. Уымӕй райдтаин. Науи дӕр дзы тӕккӕ бирӕ цыдӕртӕ бахастой ӕмӕ уыдон куы саразӕм, уыдон куы ркусой, уӕд уый дӕр бирӕ куыст у. Мӕнӕ сӕм афтӕ кӕсӕм, уыдон цас сты, уым алы ивддзинадыл дӕр бӕстон куыст хъӕуы бакӕнын. Мӕнӕ ныффыссын уый йӕ диссаг нӕу, уымӕ ахӕцын хъӕуы. Афтид мӕнӕ волонтерты куыст куы райсӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ федтам, мӕнӕ нӕм цы акци цыди иумӕйагӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы адӕмӕн ӕххуыс, афтид цы куыст бакодтой нӕ фӕсивӕд. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг дӕр архайдтон уыдоны хсӕн. Фӕлӕ нӕм ахӕм фӕсивӕд чи скъоладзау, чи институтӕй, колледжӕй. Мӕ ӕрбацыдысты, мӕ куыстой немӕ, нӕ сын ничи хца фыста, нӕ ницы. Мӕ иумӕйагӕй бакуыстой, мӕ уый дӕр сӕ аргъ у, фӕсивӕд. Уагътой сӕ хъуыддӕгтӕ мӕ иу дӕр сӕ афтӕ нӕ зӕгъ, мӕнӕ ӕз райсом политикӕмӕ цӕуын ӕви мӕхицӕн бонус. Ну, уӕддӕр дзы кӕмӕдӕр ахӕм хъуыды. Фӕлӕ ахӕм зӕрдиагӕй бакуыстой фӕсивӕд. Ӕмӕ уыдонӕн уӕлдай ӕххуыс куы уа паддзахады, уый дӕр сӕ аргъ у. Стӕй ма дзы тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ нӕ дынджан, мӕнӕ дзы тӕккӕ цы скодтам, уыдоныл бӕстон куы бакусӕм. Мӕнӕ нын афтӕ ма рауайӕд, Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ закъонтӕ, дам, дзӕбӕх егъау сты, фӕлӕ, дам, сӕ арӕх кӕнын нӕ фӕхъӕуы, уый руаджы тынг фидар не сты. Ой, нын дзы ма бахъуыд. Мӕнӕ цыдӕриддӕр ныффыстам, уыдон хъуамӕ конд ӕрцӕуой иууылдӕр. Уыдон иууылдӕр иумӕ нӕ иууыл бакусын хъӕудзӕн. Мӕнӕ цӕртӕккӕ кӕд адӕм схъӕлӕс кӕной, зӕгъой, о, кӕнӕм сӕ, уӕд сыл бакусын хъӕуы афтӕ ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр ныффыст, уыдон иууылдӕр скӕнӕм. Уый тынг бирӕ куыст у, уый уал нын фаг у. Уый куы скӕнӕм, та дарддӕр хъуыды кӕндзыстӕм, кӕд та нӕм хорз хъуыдытӕ ӕрцӕуа, уӕд та иумӕйагӕй сыл архайдзыстӕм. Уӕддӕр та ам уыдзыстӕм, нӕ? Нырма фаг сты. Сослан, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕрдӕбон Валери коронавирусы кой скодта. Ды абон сӕумӕкъуырццӕй фӕстӕмӕ куыд фӕзӕнц хъӕлӕс кӕнынӕн ӕвдисӕн уыдтӕ, домӕнтӕ ӕххӕстгонд сты иууылдӕр? Уый дӕр мӕ фӕндыд зӕгъын. Абоны бон мах райсомӕй куы бацыдыстӕм хъӕлӕсдӕттӕн донмӕ, уӕд раздӕр-иу куыд уыд, фыццаг дӕ мидбылхудтӕй дын дӕ райсом хорз фӕзагътой, ертан нын нӕ размӕ рахастой маскӕтӕ, перчаткӕтӕ. Уӕ тӕвдын сбарстой? Нӕ тӕвдын сбарстой ӕмӕ нын ручкӕ нӕ къухы фӕсагътой. Мӕнӕн загътой уыцы ручкӕ, Давидтӕ мӕн дӕр дзы мачиуал хъуамӕ ныффысса. О, демӕ дам иу ахӕсс. Афтӕ уыд, о. Мӕ уӕдӕ бацыдыстӕм мах дӕр мӕ мӕ худын худӕг у, куыдӕй фӕзӕгъынц афтӕ, фӕлӕ уыцы хабармӕ нӕмӕнгӕй цӕстдарын хъӕуы. Мӕ абоны бон мах цы уынӕм, мӕ нӕ цӕстдарджытӕ нын куыд хъусын кӕнынц, афтӕ ууыл ӕппӕтӕй хуыздӕр ӕмӕ ӕппӕтӕй хъӕппӕрисджындӕр хӕуыл архайынц, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ ӕнӕниздзинадыл миййаг макуы фӕгуырысхой. Уӕлдайдӕр, Руслан, махмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ ныффидар уыцы хъуыды ӕмӕ истӕмӕй гыццыл хуыздӕр фӕци нӕ уавӕр, зӕгъгӕ, уӕд куыддӕр ферох нӕ вӕййы, цыдӕриддӕр ныронг бавзӕрстам, уыдон ӕмӕ размӕ тъӕбӕртт, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ныр дӕр мӕнӕ федтам ӕй, нӕ нырма хи иппӕрддзинады домӕнтӕ нырма хӕстӕй ист нӕма ӕрцыдысты, уӕддӕр адӕм уынгтӕм куыд ракӕлынц ӕмӕ ӕмбырдтӕ-ӕмбырдтӕ куыд кӕнынц, уый не ппӕт дӕр уынӕм. Фӕлӕ, Валерий, цыма дӕ бафӕрсинаг уыдтӕн, зӕгъ-ма, ӕрдӕбон загътай ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ ахӕм удварны бынтӕ, зӕгъгӕ, уыдонӕн дӕр Конституцийы ис сӕрмагонд бынат. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у мӕнӕ национ хиӕмбарынадӕн фидар бындур, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, уыцы ныфсимӕ конд ӕрцыдысты. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Дзурӕм ма дзурӕм, уӕддӕр алчидӕр не мбары ӕвзаг, культурӕ, уымӕй иртасынц иннӕ адӕмыхаттӕй. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕ дӕр нӕхи взагмӕ нӕм нӕхи культурӕ куы нӕ уаид, уӕд ӕндӕр искӕй республикӕмӕ хаудтаиккам. Уый махӕн тынг ахсджиаг у. Уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ уарзын гыццыл адӕмыхатт, нӕ, ӕз уарзын нымӕцӕй, зӕгъӕм, нӕ гыццыл чысыл нымӕц стӕм, нӕ милуан дӕр не стӕм, зӕгъӕм, афтӕ. Фӕлӕ дыууӕ адӕймаг кой уӕддӕр уыцы адӕмӕн истори куы уа, уыцы адӕмӕн фыдӕлтӕй ӕвзаг куы баззайа ӕмӕ культурӕ куы баззайа, уый адӕмыхатт у, наци сты. Мӕ сӕйрагдӕр уый махӕн, уый бахъахъхъӕнынмӕ Уӕрӕсейы Конституци уый сӕрмагондӕй фидаргонд ӕрцыди. Махӕн ӕппындӕр ницӕмӕй тас у, не взаг фесӕфдзӕни, ома паддзахады руаджы. Махӕн ницӕмӕй тас у, ӕмӕ нӕ культурӕмӕ ӕндӕр цӕстӕнгард ӕрцӕудзӕни, цӕстӕнгас ӕрцӕудзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕркӕс-ма, мах республикӕтӕ, дотацион республикӕтӕ стӕм, нӕ? Мер махӕн ӕххуыс куы нӕ кӕной, уӕд нӕ культурӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мынӕгдӕр уыдзӕни, стӕй ӕвзагӕн дӕр бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Кӕд уый Конституци фидаргонд ӕрцыди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр уыдзӕни, цӕмӕй чингуытӕ дӕр уадзӕм, нӕ, афтӕ нӕу. Уӕдӕ культурӕмӕ дӕр ног бӕстыхӕйттӕ дӕр араздзыстӕм, уӕдӕ нӕ ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕд ахуырмӕ дӕр рвитдзыстӕм. Уый бирӕ-бирӕ ӕрмӕст афтӕ культурӕйы ныххуыс, мӕнӕ дӕ куыд загътай, статья куы райхалай, нӕ, уӕд уым ма уыцы статьямӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕдыл иу уӕрдоны дзаг гӕххӕттытӕ уыдзӕни. Уымӕ гӕсгӕ мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуой Уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр у абоны бон. Ӕз ӕй ӕмбарын, ӕнӕ экономикӕйы хуызы ницы сараздзыстӕм, фӕлӕ адӕймагӕй куы зона, цы адӕмыхатт ӕмӕ цы взагыл дзурыс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хабӕрттӕ дӕр ӕнцондӕр азӕмӕсты. Дзырдӕн куы баззади Валерий, ӕрмӕст гуыбынӕй дам ӕфсӕст нӕ уыдзынӕ, зӕгъгӕ, уый цыргъ ныхас ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнгӕйӕ. Хуыцау зӕгъӕд мӕ, фыст куыд ӕрцыдысты, афтӕ царды дӕр рацӕуӕд. Хорз, ӕмӕ фыст ӕрцыдысты мӕнӕ ныр ивддзинӕдты хуызы нӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, хъусын дӕм ӕмӕ Валеримӕ иу фарст фӕзынди. Ӕмӕ ныронг дӕр культурӕ мыййаг бынтон фӕсдуар куы нӕ уыди. Нӕ уыди фӕсдуар. Уӕд дзы ныр цы аивта? Ӕвӕццӕгӕн, Уырыссагау куыд уыдис, по остаточной стоимости, нӕ, куыд иу. Ома, дам-иу дзы мӕнӕ кӕмӕй саззади, уыдон та культурӕйӕн, нӕ? Кӕд ма исты баззайа, фынгыл нӕ уыди, уыдон культурӕйӕн ралӕвӕрдтой, афтӕ уыди. Советон Цӕдисы дӕр афтӕ уыди, хъуыды кӕнын, уыцы нымӕцтӕй цы уыди. Ирабон Конституцийы комкоммӕ загъд у, ӕцӕгӕн ӕндӕрхуызон цӕстӕнгас ӕвӕрд уыдзӕни. Ема гайтма. Фӕлӕ уырнын ӕмӕ нӕ фӕнды. Гайттӕр ма. Фӕлӕ телеуынынады фӕтк, куысты фӕтк афтӕ уымӕн рекламӕйы гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ уал рекламӕ йы рӕстӕгмӕ ацӕуӕм, уый фӕстӕ иу-дыууӕ-ӕртӕ минут фӕстӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ нӕ куыстмӕ ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ ныхас у Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл, цӕуыл ма куыд сахатдзысты абоны дуджы, стӕй ног уавӕрты цӕргӕйы не хсӕнад куыд ивдзӕн, ууыл. Иу хатт ма уын зӕгъдзынӕн, студимӕ нӕм ӕрбацыдысты Бестауты Сослан, Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Цӕриаты Валерий. Ӕмӕ, Руслан, иугӕр нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдтон, уӕдмӕ дӕу фӕнды бафӕрсын. Зӕгъ-ма, ивддзинӕдтӕ бахӕссыны хъуыдыйы ныхмӕ чи уыди, ахӕмтӕ дӕр бирӕ сты. Ӕмӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, уӕддӕр нӕ хъӕлӕстӕ ницы ахадынц, уӕддӕр сӕ цыфӕнды уый бакӕндзысты, ӕмӕ ма цы рацу-бацу кӕнӕм, зӕгъгӕ, алыхуызон ӕвзарӕн хайӕдтыл, зӕгъгӕ. Цӕмӕн афтӕ нӕууӕнк сты дӕумӕ гӕсгӕ адӕм уыцы хъуыддагыл? Уый уымӕн у, мӕ адӕймаг хъӕлӕс кӕнынмӕ куы нӕ бацӕуа, уӕд цыфӕндӕр саразӕн ис. Мӕнӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм Фадзаты Арсен иуылдӕр зонӕм. Куыд архайы Ирыстонӕн цас кӕны, куыд кусы, иуылдӕр ӕй зонӕм. Ӕмӕ уый паддзахад йӕхӕдӕг никуы куыста. Фӕлӕ цыдӕриддӕр скодта, скодта йӕхи ныфсӕй, йӕхи фӕллой, йӕхи гъдауӕй. Ӕмӕ иу афон загъта, мӕнӕ мӕ фӕнды паддзахадон думӕмӕ бацӕуын. Ӕмӕ ӕрбацыди, ӕмӕ афтӕ бакуыста, ӕмӕ куыста уӕд паддзахады ныхмӕ. Паддзахадӕй чи уыди, уыцы адӕймаджы ныхмӕ куыста, фӕлӕ афтӕ бакуыста, ӕмӕ адӕм ӕрбацыдысты, схъӕлӕс кодтой, ӕмӕ сси депутат. Ӕмӕ дарддӕр дӕр бакуыста, уый фӕстӕ дӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, ӕмӕ та дарддӕр дӕр архайдта. Ӕмӕ та куы бахъуыди, уӕд та сымбырд кодта алыварс адӕм, ӕмӕ та ӕрбацыдысты ӕмӕ та схъӕлӕс кодтой. Ӕмӕ адӕм куы ӕрбацой ӕмӕ куы схъӕлӕс кӕной ӕмӕ сӕ ныхас куы зӕгъой, уӕд уыцы адӕймагы ныхмӕ зын дзурын уыцы адӕмимӕ, уӕддӕр сӕм кӕсынц, уӕддӕр цыдӕр нымӕц сты, цыдӕр тых сты. Ме ртӕккӕ дӕр зонӕм, горӕты парламенты, республикӕйы алы ран дӕр йӕ адӕм ис. Уый тыххӕй ӕмӕ кусынц, ӕмӕ уӕд афтӕ нӕ фӕзынынц, ай, куы нӕ бацон, уӕддӕр цыфӕндыр скӕндзысты. Нӕ, ӕрбацӕуынц, бакусынц, мӕ скӕнынц. Стӕй мӕ фарсмӕ депутат, уыдон куы кусой, уый размӕ искуы уыдысты парламент, нӕ уыдысты, горӕты уыдысты, нӕ уыдысты. Фӕстӕ сыстадысты фӕсивӕд. Мӕ сымбырд сты, мӕ загътой, ӕмӕ бакусӕм. Ӕмӕ бакуыстой ӕмӕ бацыдысты кӕцыдӕр районтӕм бацыдысты, уӕлдӕр бацыдысты, тӕккӕ паддзахадон думӕйы сты. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ уый афтӕ куы загътаиккой, цӕй ма цы кусӕм, уӕддӕр дӕ нӕ бауадздзысты. Уӕд нӕ уыдаиккой, ӕртӕккӕ та сты. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, хъӕуы рацӕуынмӕ зӕгъын дӕ ныхас. Рацу ӕхсӕнадмӕ зӕгъ, телевизормӕ дӕр бацу, тӕккӕ бирӕ, интернетӕй дӕр ӕй зӕгъ. Стӕй тӕккӕ паддзахад афтӕ уымӕ, чи цыфӕнды куы зӕгъа, алцӕмӕ дӕр кӕсынц ӕмӕ алцӕмӕ дӕр хъусынц. Ӕмӕ сӕдӕ адӕймаджы куы рацӕуой ӕмӕ куы зӕгъой, мӕнӕй нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ кӕндзыстӕм хъӕлӕс йӕ ныхмӕ, ӕмӕ куы зӕгъой, цӕуыннӕ цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, уӕд иууылдӕр хъуыды кӕндзысты, ӕмӕ мӕнӕй цӕуыннӕ цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Уый гыццыл адӕм нӕу, адӕмыхатт адӕмӕй иу цасдӕр, куы зӕгъай, нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд цыфӕнды паддзахад дӕр хъуыды кӕндзӕни, афтӕ хъӕуы скӕнын, ӕмӕ адӕмӕн фылдӕрӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, мӕ пайда куыд уа. Уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг иу фарс ма рлӕууа, фӕлӕ рацӕуа ӕмӕ зӕгъа, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕнӕ ёцы хъуыддаг, ӕмӕ ууыл бакусӕм. Мӕнӕ арӕх ӕз... Ӕууӕнкдӕр уӕд раздӕхы фӕстӕмӕ. Стӕй мӕнӕ фӕлварӕнтӕ еды социалон сетты куы вӕййы, мӕнӕ, зӕгъын, петици ныффыссӕм ӕмӕ йыл бакусӕм иумӕйагӕй. Ӕмӕ дзы иу фӕзӕгъы, мӕн ӕй скӕнӕм, ӕмӕ адӕм хъӕлӕс кӕн райдайынц. Ӕмӕ дзы кӕм 100 вӕййы, кӕм та 100 000-ы. Ермана зонӕм ӕй, чызг чи фӕрынчын и, гыццыл сывӕллон райгуырди, мӕ бон нӕ зынаргъ хосӕй нӕу. Ма иумӕйагӕй фӕархайдта, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр уыдзӕн, ууыл фӕархайдта, фӕсарӕнтӕм дӕр ма айхъуысти. Ӕмӕ иумӕйагӕй ӕхца сымбырд кодтой ӕмӕ знон уыцы укол скодтой, ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕм ӕмӕ цӕрдзӕни. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ... Руслан, дӕ ныхас ма ферох кӕ, фӕлӕ иугӕр ацы темӕмӕ бавнӕлдтам, уӕд мӕнӕ уыцы сывӕллӕтты кой дӕр дзы и, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ уӕззау низтӕй рынчын чи у, уыдоны дӕр. Уӕдӕ уый хъуамӕ дзӕбӕх кӕной бюджетӕй. Цӕмӕй цӕгӕйдӕр адӕмы ма ратӕх-батӕх кӕной йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ. О, раст зӕгъыс, уӕззау рынчын чи у, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, бюджеты профицит, мӕнӕ нӕм дуне ӕхцаимӕ сӕ аласӕм кӕмдӕр ӕмӕ сӕ фӕсарӕнты сывӕрӕм, мӕ уым цыдӕр процент цӕуы. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Цыдӕр процент нӕ, фӕлӕ дзӕвгар процент. Дзӕвгар нӕ вӕййы, уый тыххӕй мӕ куыд уый зоныс, мӕнӕ фӕсарӕн. Уый цас аласа, уымӕ гӕсгӕ. Фӕсарӕн ратдзӕни 1-2%. Уый фӕстӕ уыдон сӕхи банкӕн, махӕн раттынц 1% ныхасӕн, сӕхи банкӕн ӕй раттынц 2%-ыл. Уыцы банктӕ фӕстӕ махӕн фӕдӕтты 5%, нӕхи банктӕ махӕн дӕтты 15-ӕй. Ахӕм диссаг никуы федтон. Мӕ уыдӕттӕ нын хъуамӕ ма уа, фӕлӕ хъуамӕ кусӕм ууыл ма, кӕд ӕмӕ паддзахадмӕ хца ис. Уӕд афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ байуар. Сӕ байуарай нӕуи, уӕд иуӕй адӕм кусгӕ нӕ кӕнынц, иннӕмӕй та инфляци цӕуы цыдӕр, фӕлӕ нӕм рынчын сывӕллӕттӕ чи и, уыдон хъуамӕ сдзӕбӕх кӕнӕм. Протез кӕй хъӕуы, уый хъуамӕ сдзӕбӕх кӕнӕм. Кӕд афтид сывӕллӕтты кой нӕ кӕнӕм, нӕуи дӕр нӕ адӕмӕй зӕгъын. Чидӕриддӕр рынчын и, уый хъуамӕ бюджеты хцайӕ сдзӕбӕх кӕнӕм. Ӕмӕ зынаргъ хос уа, аслам хос уа, афтӕ нӕ зӕгъын, Хуыцау йын ратт, нӕ йын хъӕуы Хуыцау дӕттын. Мӕнӕ ацы сывӕллоны хъӕуы 140 миллионы аргъ хос, уӕд ын ӕй хъуамӕ балхӕнӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ууыл архайд цӕуы, цӕмӕй уыцы хос фыссой. Ис ма дзы ӕндӕр хос, уый асламдӕр у, фӕлӕ уый кӕронмӕ нӕ дзӕбӕх кӕнӕм. Ӕртӕккӕ иумӕйагӕй мах дӕр архайӕм, иууылдӕр ӕхсӕнад архайынц ууыл, цӕмӕй уыцы хостӕ бюджетӕй ӕлхӕнӕн уа. Ӕмӕ уый Конституцийы куы тынг хорз у. Стӕй йер мӕнӕ протез хъӕуы, ӕндӕр хъуамӕ ма ӕмбырд кӕной адӕм афтӕ. Мӕнӕ цыдӕр фӕкӕсынмӕ, мӕнӕ ацӕуын фадат реабилитацимӕ, реабилитаци дӕр хъуамӕ паддзахадӕй уа. Фӕлӕ цыдӕр ӕххуыс уӕддӕр фӕхъӕуы хцайы ӕмӕ адӕм куы сӕмбырд уой ӕмӕ куы феххуыс кӕной, махмӕ кӕдфӕндыр уыди, афтӕ мын исчи фӕрынчын, сыхӕгтӕ ӕрбамбырд сты ӕмӕ чи цас йӕ бон у, сын радтой фӕндаггаг, ӕндӕр ӕм фӕкӕс. Фӕлӕ сӕрмагондӕй хъуамӕ афтӕ ма, мӕнӕ квотӕ кӕд фӕзӕгъынц, операцийӕн квотӕ ис, афтӕ хъуамӕ цыфӕнды низӕн дӕр уа квотӕ паддзахадӕй райсын, уый сӕрмагондӕй бакӕсын, ме паддзахад хъуамӕ сдзӕбӕх кӕна сылгоймаг сывӕллоны. Ме адӕймаг хъуамӕ зона, мӕнӕ мӕ сывӕллон нӕ баззайдзӕн. Ӕхцайы фӕрӕз мӕм нӕй тыххӕй хъуамӕ сывӕллон сахъатӕй ма баззайа. Сывӕллонӕй хуыздӕр Кӕнӕ та ноджы ӕвзӕрдӕр мӕлӕты къахыл. Уый та бынтон ӕвзӕр у. Мӕнӕ иу бон нӕ республикӕйы сӕрдар иу ӕмбырды загъта, мах хъуамӕ скӕнӕм цыфӕнды дӕр, цӕмӕй сывӕллонӕн мах нӕ бон цы аздӕс кӕмӕн мын афтӕ куы фӕзын, цас сывӕллон нӕ аирвӕздзӕн, мӕ ныууадзут, афтӕ хъуамӕ ма кӕнӕм. Цалынмӕ улӕфод мӕ хъуамӕ тох кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ зонӕм, диссагдӕр цӕуы мӕ чидӕр сдзӕбӕх вӕййы. Мӕнӕ уырдыгӕй иннӕ бӕстӕйы раласынц, мӕ сдзӕбӕх вӕййы. Мӕ загъта афтӕ, кӕд хъӕуы хӕдтӕхӕг, уӕд ын хъуамӕ бафидӕм паддзахадӕй. Ну, йӕхи кой кодтам ӕй, мӕхӕдӕг дӕр дам бафиддзынӕн. Фӕлӕ ахӕм куы нӕ уа ӕмӕ йын фадат, уӕд хъуамӕ цӕмӕ фӕхъуаг уӕм мах алы сывӕллон дӕр. Же кӕдфӕндӕр фӕзын алы сывӕллон дӕр, алы хистӕр дӕр куы фӕхъуаг уӕм мах Ирыстон, уый мӕнӕн у мӕнӕ мӕхи хъыг, мӕхи тыхстдзинад. Ӕмӕ хъуамӕ уый ма уа. Хъуамӕ цыдӕриддӕр нӕ бон уый кӕнӕм, ӕмӕ паддзахад уыцы хъуыддаджы хъуамӕ мӕнӕ цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр. Сӕйрагдӕр Раст. Сослан, мӕнӕ Русланмӕ цы фарст радтон, уыцы фарстӕн ма мӕм дыккаг хай дӕр и. Мах дзырдтам ӕууӕнк кӕнӕ ӕнӕууӕнкдзинады тыххӕй, фӕлӕ уыдис ма ахӕм тыхтӕ дӕр ӕмӕ афтӕ чи дзырдта, ома, дам, мӕнӕ Уӕрӕсейы ног конституци кӕдӕй райсой, уӕд адӕймаджы бартӕ ӕрцыбыр кӕндзӕн, зӕгъгӕ, иугӕр мӕн ӕрдӕбон барады кой скодтам, ома Уӕрӕсейы закъӕттӕ уыдзысты ӕппӕты бӕрзонддӕр Уӕрӕсейы цӕрджытӕн, уӕд дзы чидӕртӕ иуӕй-иутӕ федтой, ома нын мӕнӕ нӕ къухтӕ Къостайы загъдау, дам, фидар рӕхыстӕй, дам, нын ӕй сбастой, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, уый цӕгдӕр афтӕ ӕмбаргӕ у ӕви сын дзуаппӕн цы зӕгъай, уый дӕм ис? Хъыгагӕн, Къоста уыцы мдзӕвгӕ куы ныффыста, уӕд уыд иу дуг, абоны бон та у ӕндӕр дуг. Мӕ абоны дугмӕ, абоны уавӕртӕм гӕсгӕ ӕз Конституцийы куыд бакастӕн мӕ сӕ куыд бафарстон, мӕ сӕ куыд мадӕмӕн дӕр куыд бамбарын кодтон, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ивддзинӕдтӕ цӕуынц ӕрмӕстдӕр адӕймагы цӕмӕйдӕр раразмӕ кӕной, фӕкӕсой йӕм, гыццыл кӕмдӕр куы фӕтыхсы, уӕд ын ӕххуыс бакӕна паддзахад дӕр, ома мӕнӕ Руслан куыд загъта, фыццаг адӕм нӕ, фӕлӕ фыццагдӕр ын хъуамӕ баххуыс кӕна паддзахад, уӕд паддзахад, сӕйрагдӕр ӕххуыс ын паддзахад хъуамӕ бакӕна, ӕмӕ дзы кӕд, уӕд адӕм дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕудзысты. Мӕ хӕуцы хабӕрттӕ кӕд абоны бон мах мӕнӕ телеуынадӕй дӕр зӕгъӕм, мӕ сыл нӕ къух фыссӕм, уыцы хабӕрттӕ Конституцимӕ хаст ӕрцыдысты ивддзинӕдтӕм, уӕд афтӕ чи зӕгъы, мӕ дам нын нӕ къухтӕ бӕттынц, уыдон та, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕндӕр цыдӕр Конституци бафарстой. Зӕй куыд ӕмбарын афтӕ? Уымӕн ӕмӕ уыцы адӕмтӕй мах ницӕмӕ уӕлдай стӕм. Уыдон куыд адӕм сты, мах дӕр ахӕм адӕм стӕм. Мӕ мӕнӕ Сауылы дзурс куы зӕгъон, Нӕ, уӕд уый дӕр раст нӕ, уӕд ма адӕмы сайын. Уӕд фыццаджыдӕр мӕ бинонты сайын, мӕхи сайын, мӕ ста мӕ бинонты взӕр мӕ нӕ фӕнды, мӕ бинонты сайдзинад мӕ нӕ фӕнды. Ме уымӕн зӕгъын, мӕ нӕ Конституцийы ивддзинӕдтӕ абон, абоны бон фыст ӕрцыдысты, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ адӕм, фыццаджыдӕр та куы загътон, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр уой размӕдзыд, мӕ сын ӕххуыс кӕна сӕйрагдӕр паддзахад. Мӕ стӕй адӕм, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыды нӕу. Алы малыхуызон хъуыдытӕ мӕнӕ социалон интернеты ныффыссынц, алы малон хуызӕн хабӕрттӕ зӕгъын байдон, зӕгъгӕ, дам, хъӕлӕсдӕттынмӕ дӕр адӕм нӕ цӕуынц, нӕ, мӕ видеотӕ ӕрбаппарынц, мӕ сӕ мах дӕр уынӕм. Стабон ӕндӕрхуызон уавӕр федтон. Ӕз мӕхуыдтӕг Беслӕны хъӕуӕй дӕн, мӕ райсомӕй азылдтӕн хъӕлӕсдӕттӕн участоктыл. Мӕ дзы уыд адӕм. Уыцы адӕммӕ адӕм цӕуынц мӕ хъӕлӕс дӕттынц. Мӕ семӕ куы ныхас кӕнай, уӕд дын ӕй зӕгъгӕ нӕ кӕнын, цӕй тыххӕй дӕттынц хъӕлӕс уый. Фӕлӕ сӕ мидбылхудтӕй, сӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй бӕрӕг у, мӕ адӕм сӕ къух кӕй бафыстой, абоны бон цы ивддзинӕдтӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуа Конституцимӕ, уыимӕ. Уыцы адӕм та сты фылдӕр. Ме руц адӕм кӕд афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ Конституци нын райсом нӕ цард, нӕ бон фӕхуыздӕр кӕндзин, фӕразмӕдзыддӕр кӕндзин, мӕ Хуыцауы фӕрцы, мӕ Конституцийы руаджы нӕ цард хуыздӕр уыдзӕн, уӕд мӕнӕ мӕнӕ ды цы адӕмы кой кодтай, уыцы адӕм та мӕнмӕ гӕсгӕ змӕнтыны хабар кӕнынц, мӕцнӕй мӕ уый ӕвзӕр хабар мӕцнӕй Хуыцау сӕ къухы ма бафтын кӕнӕнт, фӕлӕ адӕм Бӕрӕгбоны хӕдразмӕ стӕм. Бӕрӕгбоны хӕдразмӕ стӕм Сослан ӕмӕ Хуыцауы ном дӕр хуымӕтӕджы хъуамӕ ма Мӕ нӕ зӕгъын, ӕз зӕ хуымӕтӕджы зӕгъ нӕ кӕнын. Залхатт дӕр афтӕ зӕгъын. Алцыдӕр нын Хуыцауӕй ратгӕ, мӕ нӕхицӕй аразгӕ у. Мӕ нӕхицӕй аразгӕ кӕд ацы Конституци у, мӕ дзы кӕд адӕмы фылдӕр уынынц хорз ивддзинӕдтӕ, уӕд уыдон кой хъуамӕ кӕнӕм. Уӕд уыдонырдӕм хъуамӕ раздахӕм не ргом. Мӕ мӕн афтӕ чи фӕзӕгъы, мӕ дам, ахӕмтӕ ницы, уыдон, уыдонмӕ гӕсгӕ куыддӕр ӕзмӕнтыны хабар аразынц мӕ. Раст нӕу. Фендзыстӕм ӕй, куыд уыдзӕн ӕмӕ цы уыдзӕн, уый. Валерий, иу фиппаинаг дзы мӕхимӕ рафыстон, мӕнӕ ивддзинӕдты куы цӕттӕ кодтон ивддзинӕдты тыххӕй дзурынмӕ, уӕд. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федералон ӕмбырды куыстмӕ дӕр дзӕвгар цӕстӕнгас здӕхт ӕрцыд ӕмӕ сӕ бартӕ хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр уой. Куыд дӕм кӕсы, иугӕр Паддзахадон Думӕ дӕр, Федералон ӕмбырд дӕр сты регионты минӕвӕрттӕй арӕзт, уӕд уый афтӕ ӕмбаргӕ нӕу, мыййаг, ӕмӕ ома регионты бартӕ дӕр уӕрӕхдӕр кӕнынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ дзуапп, сӕ хъӕлӕс раттыны, сӕ дзырды бар сын ничи байсдзӕн, зӕгъгӕ, федералон хицаудзинадӕй? Ӕркӕс-ма, махӕй бакастыстӕм, нӕ? Чи зоны, змайы хуазӕн статья куыд райдайыны, афтӕ ма дзы дарддӕр йемӕ бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыдытӕ. Уымӕ гӕсгӕ, йе цы хъуыды рахастой, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Цӕмӕн уый ды зӕгъдзынӕн? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ды хуыздӕр уыцы хабӕрттимӕ баст зоныс ӕй, фӕлӕ ардыгӕй кӕй арвитӕм Мӕскуымӕ, зӕгъӕм, Госдумӕйы чи Федералон собранийы, чи зоны, уыдонӕн абон афтӕ ӕнцондӕр уыдзӕни. Цы республикӕйы ӕрвыст ӕрцыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны фӕндтӕ, уыдоны хъуыдытӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бон уыдзӕн рахӕссын Мӕскуыйы Думӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ уыцы хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ хорз цӕуы, уыцы хъуыды. Фӕлӕ ма мын ӕрдӕбон цӕмӕй фарста, мӕнӕ Сослан дӕр дзырдта, ӕркӕс ма, мӕнӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ чи ӕрбацыди, ахӕм мӕм кӕсы. Сыхы цӕрысны ӕмӕ дзы кӕмӕдӕр куывд ис. Мӕ дӕм дыууӕ хатты хонӕг ӕрбацыди. Ды дӕхи ныууӕздан кодтай, цӕуылдӕр дӕхи мидӕг хъынцъым кӕныс, сӕ кӕрчыты дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Валерий, махӕм ныв дӕ цӕстытыл уайы? Фӕлӕ фӕлӕ гыццыл сӕ. Хонӕг ӕрбацыди мӕ ацыди. Дӕхи ныууӕздан кодтай. Фӕлӕ кулдуары цур лӕууыс мӕ хонкӕй кӕсыс, ӕмӕ сӕ куывд куыд цӕуы, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ цытӕ сӕм и, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕд ацы хсӕнады ды цӕрыс, рацу мӕ зӕгъ комкоммӕ, разы дӕ, нӕ дӕ разы, фӕлӕ мӕнӕ интернеты цытӕ фыссынц, уый чъизи кӕны адӕймагӕн фыццаджыдӕр йӕхи. Бацу, кӕд лӕг дӕ, уӕд мӕ зӕгъ. Уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ комкоммӕ зӕгъ. Кӕнӕ та бацу, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ ӕз хъӕлӕс кӕнынмӕ дӕр нӕ цӕуын, ӕмӕ ӕз мӕнӕ мӕхи зондджындӕр хоныс махӕй ӕхсӕнады афтӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ ма хъӕды сырдты дӕр се хсӕн уӕддӕр цыдӕр ӕмбарындзинад вӕййы. Иу дзы кӕнӕд хӕцгӕ фӕкӕндзӕн, иннӕ дзы кӕнӕд згъоргӕ акӕндзӕни. Фӕлӕ ӕз интернеты дӕр уӕлдайдӕр абоны бон нӕ царды сси интернетимӕ баст бирӕтӕ ууӕндынц, уым цы чъизи ныхӕстӕ фыссынц, ууыл. Ӕз та уыл фӕхъуыды кӕнын. Ау, мах абон мӕнӕ хистӕр адӕм стӕм, махӕн кӕстӕртӕй. Фыццаджыдӕр адӕймагӕн кӕстӕртӕ куы уӕд ууыл хъуыды кӕны. Нӕ сомбон куыд уыдзӕни, уый. Уыцы конституци кӕд дӕхи цӕстӕй бакаст ӕмӕ дӕ сомбон хуыздӕр уыдзӕни. Куыд хъомыл уай, бацу мӕ дӕ ныхас зӕгъ. Уымӕн ӕмӕ ды дӕ ныхас куы зӕгъай, уӕд ӕхсӕнадӕй дӕ. Фӕлӕ дӕхи фӕсдуар куы дарай, уӕд дӕм цӕстӕнгас дӕр ӕндӕрхуызон у. Уый лӕгдзинад нӕу. Ды хъуамӕ кӕнӕ зӕгъай, о, разы дӕ, кӕнӕ та хъуамӕ зӕгъай, нӕ, нӕ разы дӕн. Мод бӕрӕг уыдзӕни, адӕймаг дӕ, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ. Сослан, Валерий куы фарстон мӕнӕ Паддзахадон Думӕмӕ федералон ӕмбырды тыххӕй, уӕд дӕм аивӕй мӕ цӕст дардтон, мӕ дӕ сӕр разы тылд кодтай. Цы бафтауай, уый дӕм ис? Цы бафтауон, уый мӕм ис. Ис ма цахӕм фӕфиппаинаг. Мӕнӕ уыцы ивддзинӕдтӕм хаст ӕрцыдысты, ӕмӕ мӕнӕ федералон цӕстдард кӕмӕ публичный власть кӕй хонӕм, нӕ федералон цӕстдард, уый баиу кодтой муниципалон цӕстдардимӕ, ома муниципалон властимӕ баиу кодтой. Цы дӕтты уый махӕн? Фыццы афтӕ, форма публичной и государственной власти объединяется. Мӕнӕн цы дӕтты уыцы хабар? Ома, раздӕр уыд афтӕ, мӕ-иу нӕ паддзахады-иу муниципалон проекттӕн исты хӕслӕвӕрдтӕ куы сӕвӕрдта, уӕд сын нӕдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодта. Ома, муниципалон сӕрлӕууӕг хъуамӕ йӕ бюджеты хца ссардтаид. Ӕмӕ уӕхӕдӕг архайут. Йе ртафтӕ нӕу, йе рта фыццаджыдӕр уый дзы фыст ӕрцыд, мӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ госпрограммӕтӕ кӕй фӕхонынц на развитие муниципального образования, хӕуыдон, хӕуыдонӕн фыццаджыдӕр цӕудзӕни дихгонд паддзахадӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй, цӕмӕй уыцы проекттӕ чи сты, уыдон хуыздӕрырдӕмӕй мӕ мӕнӕ качественныймӕ вовремя кӕй фӕхонынц, цӕмӕй афтӕ арӕзт ӕрцӕуой. Уый цӕмӕ гӕсгӕ ма у хорз. Алы адӕймаг дӕр ӕй зоны, муниципалитет у алкӕмӕй быннагдӕр къӕпхӕн, мӕнӕ хицаудзинады хицаудзинадӕй хо мӕ фыццаджыдӕр муниципалон хицауад кусы адӕмимӕ мӕ махӕн государство цыфӕнды ххуыс куы бакӕна мӕ ныхцай фӕрӕзтӕ куы нӕ радих кӕна, уӕд муниципалон системӕ власти дӕр нӕй уыйас фӕрӕзтӕ, цӕмӕй уыцы проект саразӕм. Мӕ уӕд адӕм дӕр зӕгъынц, афтӕ программӕ куы и, уӕд уӕд йӕ аразгӕ та цӕуын нӕ кӕнут. Мӕ тынг зын вӕййы бамбарын кӕнын, цӕмӕйдӕриддӕр махӕн нӕ бюджет уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй. Ир абоны бон та ӕндӕрхуызон у. Абоны бон та уыцы фӕрӕзтӕ дӕр нӕм и. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Мӕн ӕрдӕбон дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хорзырдӕм ивынц ӕрмӕстдӕр ацы ивддзинӕдтӕ адӕймагы цард. Фыццаджыдӕр, кӕд паддзах, паддзахад муниципалон арӕзтад хуыздӕрырдӕмыл кусыныл архайы, уыцы закъон хӕссынмӕ хъавы, мӕ абон адӕмы рӕнхъытӕм ӕрахаста ӕмӕ загъта, куыд бакӕнӕм афтӕ, уӕд уый ууыл дзурӕг у, мӕ йе ргом раздӕхта, ома раздӕрӕй раздӕр афтӕ нӕ уыд. Ме ргом раздӕхта, мын дзуры афтӕ, мӕн афтӕ кӕд хорз у, уӕд ӕй саразӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ратдзӕн нӕ сомбоны куыстӕн дӕр ӕнцондӕрдзинад, мӕ адӕмӕн фылдӕр ӕххуыс кӕныны бартӕ нын уыдзӕн. Нӕмӕнг. Руслан, куыд адӕмон фронты минӕвар, иу ахӕм фиппаинагмӕ ма дзы мӕ цӕст ӕрдардтон ивддзинӕдты. Уӕрӕсе, зӕгъгӕ, дам, нырӕй фӕстӕмӕ хъахъхъӕндзӕнис историон рӕстдзинад. Сымах тынг стыр хъуыддӕгтӕ фӕкӕнут, мӕнӕ историон рӕстдзинады номхыгъдмӕ чи хауы, уыцы рӕтты, уӕлдайдӕр ныртӕккӕйы, ныр мӕнӕ ацы аз, 2012 азы мӕнӕ Уӕлахиз 75 бон куы сбӕрӕг кодтам иу аз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ цӕмӕн бахъуыдис уыцы хӕс Конституцимӕ хӕссын ӕмӕ йыл афтӕ бӕстонӕй ӕрлӕууын? Уымӕй нын тас уыди цӕгдӕр, зонӕм ӕй, ӕмбарӕм ӕй, нӕ историон рӕстдзинад нын бирӕтӕ байсынмӕ хъавынц, фӕлӕ сын ӕцӕгӕйдӕр афтӕ тынг бантысти уыцы хъуыддаг ӕви ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ фӕдмӕ Конституцимӕ хӕсгӕ ӕрцыдысты ӕви куыд? Уыцы хъуыддагыл фӕсарӕнты кусынц тынг. Ӕмӕ, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕрты сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны, стӕй мӕнӕ телевидениимӕ кӕсӕм иууылдӕр кинотеттӕ фылдӕр фӕсарӕнтӕ исынц ӕртӕккӕ. Канд мах нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр. Ӕмӕ уым тынг архайынц, алы аз дӕр иу цалдӕр кинойы рауадзынц ахӕм бӕстон, дзӕбӕх заманай актертимӕ, хорз сӕ сисынц ӕмӕ алы ран дӕр мӕнӕ Амырыккӕй салдӕттӕ ӕмӕ уым хӕцыдыстӕм, мӕнӕ Японийы хӕцыдыстӕм, уӕдӕ немыцы хӕцыдысты Италиимӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъынц, хӕстӕн йӕ кӕрон райдыдтой архайын, фӕлӕ Япониимӕ цӕуыл хӕцыдысты ӕмӕ цӕмӕ хӕцыдысты, уыдӕттӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ о, мӕнӕ уым уыдыстӕм, хӕцыдыстӕм. Ӕмӕ йӕ алы ӕдзух куы ӕвдисай, Уӕд ӕй адӕм хъӕуынц, о, мӕнӕ Амырыккӕй рацыдысты ӕмӕ уым ныддӕрӕн кодтой ӕмӕ кӕмдӕр уым Советон Цӕдис дӕр уыди, уый кой дзы ӕппындӕр Йӕ рӕзты рауади, зӕгъгӕ. О, йӕ иу бон мӕнӕ, ӕмӕ уый канд фӕсарӕнты нӕ, фӕлӕ махмӕ дӕр иу бон хъуыстон, афтӕ зӕгъынц. Хӕст Советон Цӕдис нӕ рамбылдта, фӕлӕ, дам ӕй рамбылдтой союзниктӕ иумӕйагӕй, ӕмӕ уыдонӕй иу хай уыди Советон Цӕдис. Уый тыххӕй ма, дам, нын хӕцӕнгарзӕй фӕсарӕнтӕй ӕххуыс кодтой, артагӕй. Руслан, бахатыр кӕ, иу хатт ма нӕхимӕ фехъуыстай? Уӕрӕсейы уӕдӕ уырыссагауӕй дзырдтой, о. Ӕмӕ, дам, мах уыцы хайӕ стӕм иу хай, ӕмӕ йӕ уый тых махӕй иумӕйагӕй рамбылдтам. Уый тыххӕй ма, дам, нын хӕцӕнгарзӕй фӕсарӕнтӕй ӕххуыс кодтой, мӕнӕ ленд-лиз кӕй хонынц, уылты нӕм хӕцӕнгарз цыди, техникӕ цыди, цыдӕртӕ. Ӕмӕ, дам, уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд мах ницы стӕм. Ӕмӕ ӕз уыцы ныхасимӕ ӕппындӕр разы нӕ дӕн, ма канд ӕз нӕ, фӕлӕ уыдзӕн Уӕрӕсейы сӕ фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куы фӕзынынц, тӕккӕ зын уавӕр у, нӕ бон кусын нӕу, мӕнӕ нӕ бон уый бацархайын нӕу. Ӕз сын уый фӕзын. Хӕсты заманы-иу мӕнӕ Уӕрӕсейӕн йӕ астӕу Мӕскуы тедтӕй завод систой, мӕ-иу ахастой уӕртӕ Екатеринбург тедтӕм. Ӕмӕ уым быдыры астӕу сывӕрдтой, скодтой фундамент, ӕмӕ-иу быдыры астӕу сывӕрдтой станоктӕ, ӕмӕ сыл митуар афтӕмӕй-иу райдыдтой кӕнын хӕцӕнгарз, ӕндӕр продукци. Ӕмӕ-иу завод ӕркусын кодтой, фӕстӕ-иу къултӕ самадтой, ахӕм уавӕрты куыстой. Ӕмӕ тынг бирӕ радта Советон Цӕдис йӕ удӕй дӕр, адӕмӕй дӕр, архайдӕй, цӕмӕй фӕнды дӕр. Тынг бирӕ бацархайдтой. Мӕртӕккӕ чидӕр бацу ӕмӕ уым зондджын ныхӕстӕ кӕна, Амырычы хӕст цы уый сӕ фылдӕр уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Сӕ салдӕттӕй бирӕтӕ дӕр ӕй нӕ федтой. Ӕмӕ ныр та афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ уыдоны хуызӕн нӕ уыди, мӕ мах адӕм цы федтой, мӕ мах цас, мах хистӕртӕ цас бацархайдтой, уый ничи скодта. Ӕмӕ канд нӕхи ӕнӕниздзинад ӕмӕ нӕ канд нӕхи райсомбоныл нӕ, фӕлӕ Европӕйы дӕр, уӕдӕ Китайы дӕр, Монголийы алы рӕтты уым дӕр архайдтой. Ӕмӕ ныр та чидӕр афтӕ зӕгъы, мӕнӕ Амырыккой скодтой, сымах та ницы стут. Ӕмӕ уый мах нӕхицӕй куы нӕ райдайӕм, ӕмӕ нӕхи фыццаджыдӕр Уӕрӕсе хъуамӕ ныссыгъдӕг кӕнын, хъуамӕ махмӕ ма уа ахӕм дзӕгъӕл ныхӕстӕ. Чи цы дзуры, уый, фӕлӕ адӕм хъуамӕ зоной, рӕстдзинад куыд уыди, уый. Ма дарддӕр архайдзыстӕм ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр, цӕмӕй адӕм зоной, стӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ уый размӕ нӕ паддзахады сӕрдар загъта, бирӕ ис архивон гӕххӕттӕ, кӕцытӕм нӕ уыди кӕсын, мӕ сӕ ныр сабыргай исын райдыдтой, мӕ сӕ дзурынц, мӕ сӕ интернеты дӕттынц, мӕ кӕй фӕнды, уый ӕрбацу, бакӕс. Уӕд дзӕгъӕлдзурӕн нӕ уыдзӕни уый тыххӕй, ӕмӕ ис гӕххӕтт, мӕ уый афтӕ фыст уыди, мӕ уый ис архивы. Фӕлӕ кӕй фӕнды, уый куы дзурӕм, афтид кинотӕм кӕса, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, о, бирӕтӕн уый раст нӕ уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр тынг раст хъуыды у, кӕй йӕ скодтой, ӕмӕ уӕд бӕстондӕрӕй ӕмӕ бӕрнондӕрӕй архайдзысты. Бузныг. Сослан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы ивддзинӕдты кой кӕнӕм, уымӕ ахӕм фиппаинаг дӕр и, зӕгъгӕ, дам, ныр Уӕрӕсе архайдзӕн йӕ цӕрджыты дзыппы бӕркадыл, зӕгъгӕ. Кӕд хъуамӕ уый практикон ӕгъдауӕй йӕ кӕд хъуамӕ бамбарой адӕм, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ иугӕр Конституцийы ивддзинӕдтӕ райстой, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕ феной адӕм сӕхи цӕстӕй ӕмӕ сӕ дзыппы бӕркад ӕцӕгӕйдӕр фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ, куыд уыдзӕни уыцы фӕтк, зӕгъӕм, Конституцийы ивддзинӕдтӕ райстой, зӕгъгӕ, уӕд? Ер Конституцийы уыцы ивддзинӕдтӕ мӕнӕ афтӕ лӕмбынӕг фыст не рцыдысты, фӕлӕ ӕз куыд ӕмбарын, уый дӕр дын раргом кӕндзынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон цӕй кой скодтон, ома цыфӕнды программӕ дӕр куы уа паддзахадӕй муниципалон арӕзтадмӕ ӕрвыст, е фӕнды адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй, кӕм пенсионный надбавкӕтӕ, уыдон иуылдӕр кӕдымӕ раздӕр мӕнӕ бюрократический проволочкӕтӕ кӕй фӕхонӕм, кӕдымӕ раздӕр уыцы зындзинӕдтимӕ фембӕлдысты цыфӕнды программӕ дӕр, уӕд абоны бон уыдон ист ӕрцӕудзысты, мӕ адӕмӕн сӕ паддзахадон ӕххуыс тагъддӕр хӕццӕ кӕндзӕн адӕммӕ. Сослан, ӕмбарыс ӕй, ныртӕккӕ уыцы ныхӕстӕ чи фехъуыста, уый сулӕфыди. Ӕз ӕй ӕмбарын, мӕ ӕз Ӕз дӕр абоны бон уымӕн загътон, афтӕ мӕнӕ нӕ программӕ радиан, ома алы адӕймагӕн дӕр чи ӕмбары, мӕнӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уымӕн хъӕлдзӕг бон у абон. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕмбарын афтӕ, мӕ цыфӕнды ӕххуыс дӕр паддзахад куы радих кӕна адӕймагӕн, уӕд мӕнӕ ацы конституционный ивддзинӕдтӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн ӕнцондӕр мӕ тагъддӕр хӕццӕ кӕндзысты адӕммӕ. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Куыд уыдзӕни бынӕттонӕй, уый та хъӕудзӕн фӕрсын, мӕнӕ бынӕттон цы сӕрдартӕ уа, фӕнды муниципалон, фӕнды регионты мидӕг, уыдонӕй. Ома Бынӕттон кусджытӕй. Бузныг, хъыгагӕн, рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, куыд мын зӕгъынц режиссертӕ, афтӕмӕй. Фӕлӕ хӕрзцыбырӕй ма мӕ фӕнды фӕйнӕ 20 секунды, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Рагацау бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурын тынг арфӕйаггаг хъуыддаг нӕ вӕййы, фӕзӕгъынц. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр сымахмӕ гӕсгӕ цавӕр хатдзӕгтӕ уыдзысты, мӕнӕ абон хъӕлӕс кӕныны цы хъӕлӕс кӕнынмӕ бавнӕлдтам, уымӕн йӕ хатдзӕгтӕ цы уыдзысты, уый тыххӕй, Валери, дӕ хорзӕхӕй. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕм Уӕрӕсейы бирӕ и. Ӕмӕ телевизорты дӕр уынӕм, интернет дӕр кӕсӕм, стӕй мӕнӕ республикӕ цӕуой, мӕнӕ дӕуӕн нӕ загъта, адӕм хъӕлдзӕгӕй цӕуынц. Адӕймаг хъӕлӕс кӕнынмӕ куы цӕуа, уӕд мӕстджынӕй куы бацӕуа, уӕд бамбардзӕн, ай мӕнӕ цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ хъӕлдзӕг, уыдзӕг сӕ цӕсгӕмттыл дӕр бӕрӕг уыдаид, цалынмӕ маскӕтӕ не скӕнынц, уӕдмӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, ацы конституци уӕддӕр ист ӕрцӕудзӕни ӕмӕ сӕ тыххӕй зӕгъын, ӕууӕндын хъӕуы. Абоны царды мидӕг иу гӕххӕттыл ӕууӕндын хъӕуы. Мӕм афтӕ кӕсы, уыцы конституци чи хъуыды кодта ӕмӕ чи фыста, уыдон кӕцӕйдӕр не рбацыд фӕсарӕнтӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕм ахуыргӕндтӕ дӕр уыди, политологтӕ дӕр уыди, философтӕ дӕр уыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алы конституци дӕр паддзахадӕн исты уый тыххӕй цӕуы, цӕмӕй йӕ адӕмӕн хуыздӕр уа. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы конституци ӕрхӕсса циндзинад алы адӕймагӕн дӕр Уӕрӕсейы. Руслан, дӕ 10 секунды. Фӕцыбырдӕр и. Гӕххӕттыл нӕ хъӕуы нӕ ныфс дарын, фӕлӕ нӕ ныфс дарын хъӕуы нӕ куыстыл, нӕ архайдыл, нӕ иумӕйагдзинадыл. Конституци цыдӕриддӕр фыст ӕрцӕудзӕни, уыдоныл хъуамӕ иумӕйагӕй бакусӕм. Ӕмӕ нӕ цард нӕхӕдӕг хъуамӕ скӕнӕм хуыздӕр. Сослан? Алы адӕймагы хъӕлӕс дӕр абоны бон у ахсджиагдӕр хъӕлӕс. Мӕ нӕ цӕст дардзыстӕм, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ууыл, цӕмӕйдӕриддӕр абоны бонӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ цы конституцимӕ ивдзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты, мӕ зӕрдӕ дарын мӕ ист дӕр ӕрцӕудзысты, уыдон нӕ сомбон кӕй фӕхуыздӕр кӕндзысты, ууыл. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр тынг тагъд тӕхы ӕмӕ нын фӕфӕуд кӕны. Сымахӕн бузныг ӕмӕ кӕд мыййаг ма уӕм хъӕлӕс кӕныны хъуыддаджы исты ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕд сӕм-иу атагъд кӕнут мӕнӕ нӕ эфиры фӕстӕ ӕмӕ уӕ ныхас зӕгъут, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр хӕццӕ бахатыр кӕнут, афтӕмӕй уал кӕрон кӕнӕм нӕ программӕйӕн. Нымадӕй ма 4 сахаты ӕмӕ цалдӕр минуты баззад хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгӕй ӕмӕ дзы спайда кӕнут. Зӕгъут уӕ ныхас Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл кӕнӕ сразы ут, кӕнӕ та уӕ куыд фӕнды, афтӕ. Уымӕ сидтис бӕстӕйы президент дӕр. Ӕрмӕст ахсджиаг политикон цау ӕнӕрхъуыдыйӕ ма ныууадзут, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц уырыссаг цыргъ ныхасау, дӕхӕдӕг политикӕмӕ куы нӕ бавналай, уӕд дӕм фӕстӕдӕр йӕхӕдӕг бавналдзӕн. Уӕ зӕрдыл ӕй дарут, ныр та нӕ ног фембӕлдмӕ ӕнӕниз ут.